Halo guys, ang tini taklay bisini pula thasuk janan nayo. Wasipan masaya ko sinoro kai chikon khubla abon bagai iko mato songron khagi to khata gata abu filsa sui pagira kha abon par khungnai ko khuk pakha ga khuk kai bo wasi suka ngabo ko phunung malia sain sain video khlai bala ga mobile lo berna jaga krai ga phunung malia tabon bagai nagar sana norna ga tabo help senai patla khai aso patla khai malia tini dob do khabla abon bagai iko aso kulia ta patlang dia kisar jangkha hepan sapi ka hanga patlai angoi thanai noromai thangbai nita hanga oro tabo mosok guri no kisa kare kutung yok nai bahai motom phanyan bagai hanga mosok guri bo kisar nai som nai mosok kathang kisar nai ko takasa sapi bakya bahai belai kino motom tongkha chana musungai makhai hingke to joton nukhai khute phayo chana musungo ko buti rok phaijak buti rok phaijak tebo ros ongkorta thajungni thogo belai khana thajung mukhe ragam te ada angkai thogjago angkai tabo khaisa hasinai chamani bo phunung malia norongna abon bagai hanya hanya garsano pilan sim paithak jaranai tongbai jotorno ham